Ca lat ɣöö thilɛ kui̱ny gui̱n mi ba lat. Kɛ thuɔ̱k refugee cuckɛ nɛy tin kɔn tin te wi̱i̱ni ti gööl, tin te kä Ethiopia, tin te kä Uganda, tin te kä Kenya, tin te kä Congo, tin te rɛy wec kä South Sudan. Kä refugees ti ti cuckɛ ni lɔ̱ŋ. Kä ŋot ɛ kumɛ South Sudan cɛ cär kɛ kui̱. Kuäär ni Salva Kiir Mayardit ta̱a̱ kɛn a kua̱r da̱ŋ dee cin kɔ̱kiɛn. Ci kɛn na mat piny ɛn ɣöö ɛn kui̱ny gui̱ni kiɛ kui̱ny kua̱ri a ba jɛ wä lat ni kɛ ruɔ̱n 2026. Ɛ li̱w ɛn tämɛ ɛn ɣöö ba kua̱r ba bɛ kuany ba jɛ wä lat kɛ ko̱r ni da̱ŋ rɛw. A jɛn da̱a̱n ɛ ca lat ram da̱a̱n ɛ president ni Salva Kiir Mayardit kɛnɛ vice president da̱ŋ dee tin kɔn tin yan kɛ South Sudan. Gua̱th mɛ mɛn ca lat ɛ ram kɛ mɛ ra presidential advisor kɛ national security Tut Gatluak cɛ lar nɛnɛ. A jɛn nɛmɛ mi gɔaa lo̱ŋ ni ɣöö ca kui̱ny kua̱ri ca dee yɔ nhiam. Gɔaa lo̱ŋ kɛ ɣöö bɛ tin diaal in kɔn tin dak tin ka̱n a lät. Bɛ kɛ jak kɛ ɣöö ba kɛ lat. Ce̱tkɛ ɣöö ala bok mɔni mɛn ka̱n tuk dee cu tuk bɛ rɛydin kɛ run da̱ŋ rɛw wä tɔ. Ala permanent constitution in da̱a̱n in wut wa rum latkɛ. A nyɔk cɛ la bɛn ɛnɛ a jɛn dee pet na bä dee jɛ cu kuɛn ala census. Kɔn pet nɛn diaal rɛy wi̱c kä South Sudan ka̱n a kɔn kuɛn. A nyɔk gua̱th ɛmɛ bä tëëkɛ bɔni te ka̱n gɔ̱a̱r piny ala registration of political parties. Nɛy tin kɔn tin tekɛ bɔni ala bɔni tin kɔn tin dɔ̱ŋ dee jɛ go̱r ni ɣöö dee kɛ kuany bɛ lo̱w dee kɛn South Sudan dee kɛn ruac. Nɛy tɔ bä mot a ba ka̱n kɛ kɔn gɔ̱a̱r piny kɛ kui̱c ɛmɔ dee kɛ cu gɔ̱a̱r piny bä kɛ kɛn kɔr wi̱n ti̱ti̱. Kɛ ɣöö dee kɛ wä kuany bä gua̱thdan kuany kɛ kua̱r thi̱n. Gua̱th ɛmɛ ci ram kɛl mi la minister duŋ cabinet affair Doctor Martin Elia Lumoro cɛ lar nɛnɛ. Jɛn nɛmɛ ɣöö naŋ kɛ jɛ nhiam gɔaa lo̱ŋ. Kɛ ɣöö bɛ nɛy ti kɔn la tin la electoral institution kɛnɛ nɛy tin kɔn tin la security sector bi kɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee wi̱cdɛ jɛ gaŋ ɛ jɛ bi kɛn kɛ rialikä kɛn diaal in kɔn tin dak kɛ kui̱ kui̱ny gui̱ni kɛ kui̱ election kä. Ba kɛ rialikä kɛ ɣöö ɛn tämɛ tɔ̱tɔ̱ thilɛ kɛ. Ɛn wä ci kua̱r da̱ŋ dhieec kɛ ɣöö cikɛ mat kɛ president kɛɛl ala vice president da̱ŋ dhieec ca mi gɔaa lo̱ŋ. Ɛn tämɛ jɛn ti na tinä ɛn kui̱ny ala kui̱ny puɔ̱nydɛ wa ca jɛ tok kɛ ɣöö ba jɛ naŋ nikɛ jɛ ruɔ̱n mi la ruɔ̱n 2026. Ca lar ni ɣöö bi nɛy diaal bi rui̱c cu rialikä ba ri diaal kɔn tin dak tin ka̱n tuk. Ba kɛ rialikä kɛn diaal kɛ jɛn wath in bee kɛ ɣöö ba kui̱ny gui̱ni ba jɛ lat kɛ ruɔ̱n 2026 a jiɛn dan ca lat ɛ nɛy diaal in kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p dan go̱o̱k kä jɛn ɣöö dee mal dee rɛ ben kɛn ta̱a̱ dan in dee refugees wi̱i̱ nɛy diaal kɔ̱kiɛn mi kɔn in nan weth kɛn dee kɛ rɔ dee rialikä kɛ ɣöö bi kɛn kui̱ny gui̱ni mɔ bi kɛn a lip a gua̱a̱. Ɛn tämɛ kɛ ruac ca lat ɛ kumɛ South Sudan ɛn ɣöö ba kui̱ny gui̱ni ba jɛ yuɔth nhiam kiɛ ci kɛn yuɔth nhiam la ruɔ̱n 2026 bi ben. Kɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat nyuɔth jɛ guan ɣöö ŋot run da̱ŋ rɛw ti ba kui̱ny gui̱ni ba jɛ lat. Kä kui̱ny kua̱r nɛmɛ a duɔ̱ɔ̱r mi nyuɔth ɣöö dɔ̱ŋ dee South Sudan dee rɔ gɔɔyɛ ɛn tämɛ ci na ŋot kɛ mi naŋ kɛ ni jɛ nhiam ɛn ɣöö ba kua̱r ba kɛ kuany ɛn tämɛ cɛ thuak. Jɛn dan ca lat ɛn ɛmɛ. Kɛ thuɔ̱k kua̱r South Sudan dee kɛn car kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee ni ti kɔn la South Sudanese dee kɛ wä thi̱n kɛ wä ɛn duɔ̱ɔ̱r naath ci na cuc. Go̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ dee mal dee rɛ ben kɛ jɛ. Mi wä na kɛ wä yuɔth kɛn jɛ nhiam ni ciaŋ ɛn nɔmɔ la wek kɛ mi rɛ ben rik kä jɛ nɔ na cuc kɛn rɛy wec kä South Sudan. Nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä South Sudan cuc kɛn kä kɛm. Kɛm tin kɔn ti kɛ thi̱n. Ɛ nyɔk kɛn South Sudan bä kɛ jɛn gua̱th mɛ nyɔc la tëë thi̱n ciaŋ. Ɛ nyɔc mɛ bä go̱rɛ kumɛ ni ɣöö dee jɛ kak cuɔ̱ŋ. Mɔ kɔn kä ta̱a̱ dan ɛn yuɔth kɛ kui̱ny gui̱ni kɛ jɛ nhiam. Banɛ jɛ ji̱ kɛn ɣöö nɛnɛ tëë kɛ ŋuan ti ka̱n rialikä puc ti ka̱n la̱t. Kɛ ti tɔ̱ go̱r kɛn lätni. Duŋni ɣöö nɛmɛ bä jakɛ kumɛ kɛ ɣöö bikɛ jɛny rɛy kuäärä. Bi Salva Kiir Mayardit bɛ jɛny kuäärä kä bi kɛn nɛy ti kɔn ti la vice president da̱ŋ ti bikɛ jɛny bɛ kuäärä. Bi South Sudan bɛ wä kɛ mi cuc ni jɛn. Ɛn nɔmɔ mi ca car kɔn nɛy tin kɔn tin la ji̱ South Sudan kɔn ti kä kɛmni kɛ ɣöö cuc kɛ mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee South Sudan dɛr ti dɛr kɛ rialikä jɛ dɛr ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ duŋdu thilɛ wec. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca rialikä kɛn. Ɛn ɛmɛ ɛ mi bec bec ɛn tämɛ rɛy wec kä South Sudan go̱r jɛ guan ɣöö di ni ti kɔn ti diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ tëk nɛn tɔ̱tɔ̱ ɛ dee kɛn bi nhiam. Ɛ dee kɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee ni kɔn ti kä refugee A dee kɛ duɔ̱ɔ̱r jek kɛ jɛ a dee kɛn rialikä kɛ ɣöö cuc naan ciaŋ. Naŋdä nhiam ɛn kueny gui̱i̱ni. Ɛ rik mi la̱t kɛ kɛ tet ɛ nɛy ti kɔn la kua̱r. Kɔn kueny gui̱i̱ni mɛ ciɛ ca rialikä ni wal. Lo̱k ni jɛ. Ɛn ɣöö ba security ba jɛ rialikä. Nɔmɔ ɛ dundiɛn ɛn ɣöö ba constitution bä kiɛ bi ŋuɔ̱n mɛn go̱rkɛ ɛn ɣöö rial kɛ kɛ. Ɛ kɛn dee rialikä mɔ. Kɛn diaal ti cakɛ jiök ni wal ɛ wi̱i̱ ɛ la international community ci kɛ lat duɔ̱ɔ̱r. Yɛn kua̱r South Sudan rialikä kɛ kɛn ti̱ti̱ duŋni ɣöö bitkɛ. Ɛn tɛmɛ ci duɔ̱ɔ̱r thia̱k kä tuɔɔk kɛ jɛ ni kɛ 2023 mɛmɛ ca nööŋ kä ɣöö 2023 ɛmɔ dee kɛ rialikä. Ɛmɛn kä 2024 ɛmɛ kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛn ɣöö kueny gui̱i̱n ba yɛl kɛ pay wee rɛw 2024. Cäŋ ëëdan ca jɛ moc ni kɛ cäŋ ɛn ɣöö ba lat kɛ cäŋ ɛ 20. Ɛn tɛmɛ ci duɔ̱ɔ̱r cɛ kɛn. Ca naŋ kä 2026. Ni ri nhɔakɛ jɛ ɛn ɣöö dee kueny gui̱i̱n dee jɛ yuɔ̱th nhiam kɛ nath ɛn kɔn in tekɛ ŋuani. Ni rin kɔn tin thil duɔ̱ɔ̱r ca jɛ nhɔk. Kɛ ɣöö raan go̱o̱rɛ jɛ dee lɛt dee te kuän mi jekɛ. Ɛn tɛmɛ ca rik ti ni ti thok gɔ̱a̱r ti thil guäläni. Mi ca kueny gui̱i̱n ca jɛ la̱t dɔ̱ŋ dee kumɛ dee rɔ rialikä dee ni diaal kɔn ti tekɛ refugee camp dee kɛ rɔ̱diɛn go̱o̱r lɛt dee kɛ ciɛ manikiɛn dee kɛn kɛ luäk. Duŋni ɣöö tɛmɛ jakin tik nɛn kɔn ti tekɛ refugee camp kɛ ɣöö ba mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn daanɔ di yɛn liŋ ɛn ɛmɛ ɛn ɣöö ala kumɛ South Sudan yɛn gua̱th ɛmɛ cɛ kueny gui̱i̱ni cɛ jɛ la̱th nhiam. Kä kɛ ŋa̱n ɛ kulɛ cuc tɔ nɛy ti kɔn in cuc ɛn tɛmɛ kɛ ɣöö ca kueny gui̱i̱ni ca jɛ la̱th nhiam. Kɛn ɣöö ca kueny gui̱i̱ni ca jɛ yuɔ̱th nhiam ɛ mi gɔaa. Nɛmɔ dee guic di dee ram mi gɔaa kiɛ dee ram mi jiääk.